Herkese merhaba, ben Hüseyin. Bu videoda hurdacıdan 2 liraya aldığım koku makinesini sökeceğiz, parçalayacağız. Bu koku makineleri arkadaşlar çok pahalı oluyor. Özellikle de bunların içinde takılan kartuşlar çok pahalı oluyor. Bu kartuşlar bitince de zamanla bunlar da böyle hurdaya çıkıyor. Ama içerisinde çok kaliteli malzemeler var. Hem bu videoda bu aletlerin nasıl çalıştığını da görmüş olacağız. İçinde hangi parçalardan oluşuyor bunlara da bakmış olacağız. Ve her zamanki yaptığımız gibi de işimize yarayabilecek parça çıkarsa bu parçaları kendin yap videolarımızda kullanmak için içinden çıkartıp alacağız. Şimdi sökmeye başlamadan önce kanalımıza destek olmak için videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Attığım videolardan haberdar olmak isterseniz de kanaldaki zil simgesine tıklayıp bildirimleri açabilirsiniz. Arkadaşlar bu cihaz çalışıyor. Çalıştığını sizlere de göstereyim. Kapağını açtığımız zaman burada bir tane tuş var. Bu tuşa bastığımda sesi duyacaksınız. İçindeki kompresörün sesi geliyordur umarım arkadaşlar. Şimdi bunu kapatalım. Ve sökmeye başlayalım. İlk olarak burada bir tane kilit var. Bu kilidi almak istiyorum. Kilidi söktüm. Şimdi de kilidin karşılığını söküyorum. Kilit sistemimizi olduğu gibi aldık. Şimdi de sırada menteşeler var. Üst kapağımızdan kurtulduk ve bu şekilde menteşelerimizi de aldık. Şimdi de şurayı söküyoruz. Bunun içinden de bir tane yay çıktı. Yine kaliteli ve güzel bir yay. Tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Arkadaşlar içindeki en önemli parçaları söktük. Kasanın içini komple boşalttık. Ve geldik bunun çalışma mantığına. Bu alet nasıl çalışıyor bir de buna bakalım. Burada görüyorsunuz çok basit bir devre var. Bu devreye şuradan 220 volt verildiği zaman ve ön taraftan da on off butonuna basıldığı zaman bu devre çalışmış oluyor. İki tane de modu var bunun. Bir otomatik mod ve bir de 7/24 çalışma modu. 7/24'te aralıksız bir şekilde çalışıyor. Otomatik modda da şurada görüyorsunuz bir tane LDR var. Bu LDR karanlık olduğu zaman devreyi kapatıyor ve bu şekilde geceleri çalışmamış oluyor. Burada da diğer fonksiyonlar var. Bunların ikisini birbirinden ayıralım çünkü iki farklı proje yapılabilir. Evet, sökmemizi, parçalamamızı tamamladık. Zaten gördünüz sökerken malzemeleri ama son kez ayrıntılı bir şekilde tekrardan bakalım. Bu taraftan başlayalım neler çıkarttık diye. İlk olarak videonun başında kilit sistemini sökmüştük. Bu kilit sistemini de çeşitli projelerde kullanabiliriz. Ve ondan sonra iki tane menteşe çıkartmıştık. Ardından da şöyle sert bir yay. Bu yayı da lazım olabilir diye düşündüm ve aldım. Buradaki malzeme pek lazım olur mu belli değil ama belki bir gün lazım olursa kullanabiliriz. Bundan arkadaşlar hava çıkıyor ve bu havada koku kartuşunun içerisine giriyor. Koku kartuşunun diğer ucundan da çıkıp bunun içine giriyor koku. Buradan da dışarıya salınım yapılıyor. Bunlar da belki bir gün lazım olursa kullanabiliriz diye düşünüyorum. Ve yan tarafına geldiğimiz zaman bir tane böyle güç soketi çıkarttık. Bu güç soketinde 220 volt kullanabileceğimiz tüm her yerde kullanabiliriz. Ve geliyoruz en krallarından birine. Burada bir kompresör var. Bu kompresörü ne yapacağımızı burada ben size bu videoda söyleyeyim. Bu kompresörden size söz veriyorum. Bir tane akvaryum motoru yapacağım. Çok güzel olacak. Ama bunu da size bırakıyorum. Bundan ne yapabiliriz? Topu size atıyorum. Bunun kararını siz vereceksiniz. Bunu zaten nasıl çalıştığını anlatmıştım. On-off butonu vardı. 7/24 modu ve otomatik modu vardı. Bu modlara uygun olarak ve çıkışı 220 voltta çalışabilecek her şeyi bağlayabiliriz. Ama bu bağlayacağımız şeyi siz bulun. Bunu da bana yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ve yavaştan videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ekranın etrafında çıkan pencerelerden de diğer sökme parçalama videolarımı izleyebilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.